Lihat di barok mana supaya sabtu. O supaya kaito ni song tadi sabinami satu jauh mumbai sunggo nungbai kurung nanti tu. Sini samu rok bai maya pano waista bai barok jak o barok mani amadi ni bisingkui ini kairok mani tutai cuman situ. Sini surima subrai di sukasani mungkui. Amen. Subrai narok bai tongtung. Narok di kau tisadin. Ako soite ng manino. Ako kubuhin no soite ng manino. Kaya di sinisubray kayo ito no ambay o renay. Ako kubuhin no soite ng manino. Siniklay tayo sinimuta jakma. Dia Prabhu te jatani bo sini subrai ko suni mungkui nama hambai ronani koda ko apa ublaisa te tongpa ya subrai kai to majra kripano ko sum so gunang rok nimbagi baitang no satorja mano tuju inaka te sum so gunang rok no piyok na bagi beba majra no baitang no gosui naka bini tuima baino sini sum so susajaka Bo tangui basama baino sini muda jakma to boka. Abu ni bali jot to suari songbai. Ono chungko katung ma bai log lai jao. Lumbai kubino kedaro subrai kebab dani umut namosu ini polano pamlik lai makai o barok ma korui sini subrai disukastani usak ke buti umna tui omono ke dar lai jani borong rojak na jarao ti baitan bini sto jabno ya pisana jarao boawang monaka te hambai ui sakaka te bini sakni rono roka te sakaka Omon nadi norok jotno te omoni chadi kami himba omong kani besar norok ni bagi ya barui runjakan Abo kai kino korni chanu kai ke wakuri no kasaka te kai no kai kumbai rui ini sakri rok noroka te saka Omon nadi norok jotno te omoni nungti kami himba omong kani betul ini kuri kedati hai placement betul obote norok ne te kubamani sum so nakajak nambagu luglai jakan anu muito narik na bagi omono kai
Soma. Sukai ini Jumano Sakaya